hage Kashmir ni Pahalgamo je gondang mani yagulo Pakistan nok borok hamyarong no support khayo tai bong ni yak no je Kashmir ro hamla khlaijang mani hinui kwbangma Pakistani visa rok India rok cancel khair mani tai Indus river Pakistani imported river nodi amo India ni bisingtui no tuithango amo Pakistan India Indus river treaty agreement khlaijak tongmani amno cancel khlairir mani India ro hake am cancel khlair mani yagro no India ro Jhelum river ni dam khulugri ka hayaka ban ni tui hori ka Pakistan pachingo amno chungniya rogobo kok saka amno tuye hake tabuk Pakistani ni 16 ta hayaka 16 ta YouTube channel tongmani hake news channel YouTube ni bisingtui amno ban khlairir jaka tuma hamale je Kashmir je gothi wi thangmani amono borok fake news roi kahamke je details yang ni je borok sawai tongmani Hindu Muslim basi wi bothar jago hake am tu hini sawo je borok hamero botharo ni je kwbangma chini yang news rok sajagoi tongmani te o je ajaga bothar jangnani rongni je family rok hai hini interview ri tongmani amorok borok saya ulta pulta khai borok news coverage khlayo amoni bagi borno ban khlairir ka India o tai bongni news channel YouTube ni bisingtei nugliya hake bongni je Kashmir je local borok bo khoroksa khorongni involve tongo o borok haimarongni logiroi hake all local support krike borok bahike hapai manai Pakistani ni yang India Kashmir phasingo hake amoni bagino kwbangma je army tongnai search operation chole wi tongo hake amono chungkok tomani bisingtei saimamani je o Bharat dok je Jhelum nodi ni tui sarok homani yagoro bongni ajago kwbangma nok rok bai thangmani yagulo borok table talk khainani bagi kok salai tonglayo hne chungkok tomani bisingtei kisa kisa khnao hake joisino Pakistan be India tamongni jorao choba nanghake sobo keplaying no hake na puila mananya defense budget India ni 79 billion US dollar kok tomani bisingtei chung omo nunungmani tai bisiktam bisik breni yagulo 100 billion US dollar fano kaimani yan fu India ni hake Pakistani ninga kai 7.6 billion US dollar se jotoi hake borok nuclear power haktor fano kubuni on haktor chubaya sa kahamke tokkor babe choba khlaimia Bharat bai tuma ambage male sana se bohogo maikring bongni ningna se tuikring ke bomo baile choba khanya be borok hake tabuk te kaisa kok tuma kasai tongmone Pahalgam je gothna angmani yagulo tabuk Bharat bai je Pakistani ro choba nangting tongmani o jagao je China rok borno bising help khai tongo nei jeng kok tumani bising tei sawi mangkha hayanga ke borok tabuk kisa kai bising no borobo kirijagi tongo je Bharat dok tom khlairi no nei hake je gothna angmani yagulo Bharat dok ban khlaire mani Pakistani visa tai je India o Pakistan citizen rok illegal babe hai tongne rono borong no tesa hornani bagi saklai mani hake amoni yagulo no Pakistani rok je 1972 o simla agreement khamene amono borok bo cancel khlaire nei jeng media ni bisingtei nugmani hake amoni yagulo no Bharat bo Indus river treaty agreement khajak tomani je tui no bongyang 80% hori chino ro 20% naraknani je bongyang tui thangmani hinei Indus river je tui thangmani hinei amo stop khlairi mani bongyango tai bongni mote khlailia nijini mote na khlaisina hinei Bharat hake amoni yagulo taisa am tain dino tui sarguri homani hake am dikhaino borobo kirijagi tomani tomani bagi himale Bharat to kunu silai tilai rok bai choba khlaiya tui baise choba khlai tongsi hunga ke amoni bagi no tabu bo haina hai tesa borok China no bika khangi jau kamo bika khangi borok tabuk bongni logiyo tui choba khlainani Bharat dok bai hake amo jotono saiman tongo tabuk Pakistan be India choba nang hakai jeske pano Pakistan payang nai tumani bagi himale India bo haina saisung tonglak ayang je Russia rok America rok jotono logiri nai America to kun phana saya haipano Russia to amo chanani nang yanor jotono borok to every time no Bharat no je kuno choba rok nang hakai borok chubau hake chunglai buma hake history ni bising bu chungnai mano je purpano Bharat bai Pakistan choba na hakai amo Kargil phanong thung jesa phanong thung basically amo India no besirbak keplai engu hake na amo tai ketal khato sanani nangya amo India bai Pakistan je purpano choba na hakai amo India no keplai nai tumani bagi male
o tuini bising tipano nukhana norok koktoma o angbo saka tasingbo saka age aje tuyo se borongna amte haike borongno nosto khlai manunga ke a jaga no se 20% ba samung pai thangale haike tei hinga ke ground no phai borongno haini samung pai manu tamani bage male chini yang nai muthang haike army rong bising bong aran theke chini india no te kisa bising bang phiru desh bo kotor rang mate se bong ni se kubang haike o jaga je defend by je dok botongmani bong ni se bo kubang haike o jaga o je kuno jinis tongmani defense ni bising tei amorok bo bong ni se tei bo bang phiru amani bage no o jaga o tei mukum tei sana nangye india no bisir bag kaplai bo ngi mano pakistan bai hinga ke amato saimia buskango tomong no haipano je report tai haktor no naimani yagulo amte hai nukjagota hagendora amoni ti tam comment khlai sana muchung comment bising tike shahar mano o video no chajak like ready tai share khlai di channel no subscribe khlai di jotono no kaham tongbai di khulumbai kya hambai